Hnub no rov qab los nram niam Vam nkawd tsev na, thiab yij Vam nkawd tsev. Hnub wb los cov paj no twb tsis tau tawg lawm, hnub no tawg lawm. Paj no zoo nkauj kawg, zoo nkauj cov me hluas nkauj uas tab tom nto nkauj hnav tiab li cob cob xub ntawd ntag lawm cov paj no. Hnub wb los twb tsis tau tawg, hnub no twb tawg. Tub tawg tau tej lub me zoo nkauj tas tas zoo nkaus cov hluas nkauj hnav tiab kaus poom ntag. Niam Vam thiab yij Vam nkawd nquag nquag nkawd cog paj ncig vaj ncig tsev. Tau paj zoo nkauj kawg, tsob no los tsob paj hmab no los zoo nkauj kawg thiab. Tsob no Amelikas hu tias blueberry no yog ib co txiv zoo li txiv pom xiav xiav no qab kawg thiab. Cov no yog cog tau ntau txiv muag mas Amelikas yuav kim kawg na cov blueberry no. Paj, hnub no yog lub 9 hli ntuj vas thib 14. Hnub no 14 los 15. Hnub no yog taum. Hnub ib kuv thaij ceev ceev tsis tshua pom zoo. Niam Vam thiab yij Vam nkawd lub tsev nkawd nyob zoo li no xwb mas. Nyob qhov no nkawd tu vaj tu tsev du lug, ub no paj ub no pawg lug, ncig vaj ncig tsev. Kab ywm nim muaj kab nyuam dev na, yog muaj tsis zoo li yav thaum ub mas muaj kab ntsuab. Tsob no txiv duab. Txiv pom, tsob no txiv lwm, lwm iab tiam sis cov no noj nplooj thiab lawm ib yam lawm. Tsob no yog mos mos koj nyiam noj muab de cov nplooj coj los hlais xyaw nqaij xyaw ub xyaw no qab kawg hos. Cov no yog kab ywm. Xuas riam hlais luag tej laus tias xuas riam hlais kab ywm tom tom ncauj na. Di iab, tso tom no di iab. Cov kab puag nram no, kab puag nram no yog taub thab. Qhov no yog taub txaij, lwm taub txaij. Tsob no tsawb. Hnub no wb rov qab los nram niam Vam thiab yij Vam nkawd tsev wb los saib. Nkawd niam Vam tsis mus hauj lwm nws tso vacation. Rov qab los thaij nkawd tej vaj tej tsev rau nej saib xwb. Nab Kos thiab cov me nyuam na thiab cov kwv tij nyob tim Nplog no yog kuv tus muam thiab tus yawm yij nkawd lub tsev nkawd nyob. Peb nyob tsev, peb nyob tom Npaj Nauj xwb ces peb nyob tsev zoo no xwb os. Qhov no yog nkawd cov khoom cog paj lauj, khoom tshuaj lauj. Tsob no lawv hu tias xyov hu li cas tiam sis ib txhia pheej hu tias nplooj tuaj kaum. Paj cov ntiv. Qhov no yog hu dab tsi, kab raus, tshuaj kab raus. Tsob no yog tshuaj kab raus. Nyob tom no yog kuab mus lwj, ho tsob no yog tshuaj yas, xyov tshuaj hu cas, qaub yas. Tsawb. Paj, tej no cog paj txiv taub ntoo. Teb chaws no ces tsab xis taub ntoos no twb yuav tuag, lub 10 hli ntuj, 11 hli ntuj ces tuag, tej los yuav tuag. Tej no cog tshuaj thiab paj thiab. Tsob no yog qhiav. Tsob no yog zaub txwg theem los yog zaub txwg ntsev. Luag lawv pom tom lub no, qhov no phav npoob. Tej me no nkawd cog paj cog ub cog no txhua nrho lawm. Koj cog qos tsov koj txhob cog tsi, koj cog kav ywm os. Tsawb, paj qos nplooj ntse, yog paj xwb, yog no yog paj xwb tsis yog qos nplooj ntse na, tiam sis zoo li qos nplooj ntse thiab. Cog ub no txhib txhua. Ho cov no, cov laus hu tias paj ib qaib lawm. Cov ub nco tias yog paj ib qaib no xyov puas yog. Ua cas koj tsob niag paj noob hlis no los yog paj ib qaib koj muab txiav pov tseg na? Paj ib qaib. Lub no yog kuv lub tsheb. Lub no niam Vam nkawd lub tsheb. Thaij ua si. Ha, tsis thaij kab, thaij ua paj. Thaij paj thaij ub thaij no. Niam Vam nkawd tseem hluas nkawd nquag nquag tu ub tu no es nkawd cog ub cog no nkawd dai ub dai no txhij txhua, wb ces wb khwv khwv thiab wb ua teb xwb ces dab tuag ces wb tsis tu li, wb tsis ua ub no li, wb nkees nkees tub tub nkeeg lawm. No yog niam Vam na. Peb ces cov me nus muag ntsuag no tuaj nyob teb chaws Amelikas no tsis muaj niam muaj txiv ces tuaj nyob xyaw mab xyaw suav xyaw Amelikas xwb. Lub no tseem khiav vas niam Vam? Lub no nkawd lub tsheb caij ua hauj lwm thiab. Lub no Yib Vam lub tsheb pickup, tsheb Tundra pickup, Toyota Tundra. Li kuv lub pem thiab, kuv lub pem qub qub lawm, Yib Vam lub no tseem tshiab. Yib Vam lub no yog 2015 voj, los yog 16. Yij Vam, koj lub no yog 15 los? Koj lub tsheb ne 2015 los 2016 na? 2017 los? Koj lub no yog kuv lub 10 xyoo nkaus yom? 10 9 xyoo, kuv lub 2008, koj lub 2017. Es koj yuav lub qhau li os cov lus me puas yog? Kuv yuav lub no, tab sis wb mus ces ho mus pom, mus ces ho tsis muaj lub no ces muaj lub niag. Lub ntawd ces koj yuav lub ntawd ces koj thiaj rov qab coj mus pauv lub no. Lub yus nyiam nyiam thiab. Yij Vam lub no yog khiav plaub lub log thiab. Kuv lub los khiav plaub lub log thiab, kuv lub qub qub, kuv lub 2008 xwb, Yij Vam lub no 2017 tiag. Tiam sis yeej zoo ib yam, tiam sis Yij Vam lub no mas muaj teeb thaub qab lawm os. Koj thaub qab ces yeej muaj hauv lub koob thaij no yeej tawm cig qhia rau yus, koj thaub qab koj pom. Pem koj nyob pem koj pom muaj nyob pem lub uas pem taub hau lawm, ho kuv lub no mas tsis muaj, lub no cov qub. Kuv lub no mas xub xub tawm thawj thawj, cov tsheb no tawm ces yog xuv thib ob nkaus xwb ntag. Cov tshiab no, cov Tundra no, ho cov qub mas cov tawm 95 los 96 ntawd mas cov ntawd txawv zog no. Kuv lub no mas yog xuv thib ob kiag, tawm tshiab ces 2017 ces 2018 xwb cov hom no. Ces los mus rau ces Yij Vam lub no ces thiaj yog 2017. Ces lub no txawv zog, lub body lub cev mas ib yam nkaus tsis txawv li, tab sis txawv zog me qhov lawv sau ntawv no thiab txawv taub hau thiab muaj teeb. Tab sis cov tsheb no mas nws ib lub zoo zog ib lub, Yij Vam lub no zoo dua kuv lub. Yij Vam lub no mas zoo dua kuv lub kim dua, kuv lub kuv yuav 37 txhiab. Ho Yij Vam lub no, Yij Vam yuav, koj yuav 50 txhiab yom? Tsis txog los? Kuv saib kuv hnov koj tias 50 no sas. 48 los? Ces tshaj kuv lub tsis ntau thiab xwb yom. Tiam sis koj lub no, cov npej ces yog cov i ces kuv lub yog lub thib ob, koj lub thib peb yom? Kuv lub mas yog muab ua sport type lawm. Lub zoo tshaj plaws yog lub 1174 los. Lub ntawd 1790 yom? 1974 los 75 thiab yom? Lub ntawd mas thiaj li haib, lub ntawd lub uas hais tias txiv Charlie yuav lawm ib lub no, hais tias txiv Charlie yuav lawm ib lub tiam sis yuj xwb. Tab sis kuv lub ntawd kuv nyiam kawg, yog kuv txhob muaj nqi ntau mas kuv xav yuav. Lub ntawd tsis,